Díobh gachtainna is Mr. Clodagh agus aniu tá mé chun despáintíomh chun is toaster Francíise a dhéanamh, so má tá simagat fan gílam. Seo iad na comhabha go léir a báigh tasamh leis. Ivecha, Báine, Uachtar dúbáilte, Ola plánú, Gás leisín de arán briois, Cánéil, Úscra fánaile, agus turthaí sucre aisin agus syrup maple. Ar dús, cuireann tú an báine, an uachtar dúbáilte, na ivecha, an úscra fánaile, agus an cánéil isteach I balla amháin, agus meascann tú le chéile iad. Ansin, leagann tú na gás leisín I balla cosúla seo. Ansin, scarann tú an meascán tharnas leisín de arán briois. Fágann tú iad sa meascán le haghaidh gá nóiméid. Ansin, fáinne tú an phríochtán ré ar an teas. Cuireann tú an ola plánúil agus an ar an phríochtán. Nuair atá na leisín de arán briois fluch go leor, leagann tú iad amach ar an phríochtán. Phríocann tú iad suas go bhfuil siad ór. Nuair bhí mé ag fanacht ar mas leisín chun a bheith ór, thosaigh mé ag ní mod turthaí. Tar éis cúpla nóiméid, bhí na leisín ag breathnú ré ar na gá taobha. Chuir mé na leisín ar an bláta agus chuir mé na turthaí, an syrup maple agus an sucre aisin thar iad. Ansin, bhí siad ré le nithe. Bánaí taitneamh as.